Donc اليوم كما قاعدين تشوفوا في العنوان راح نحكيو على l'entrée express. وانا نامن بزاف بالتجربة الشخصية، يقولوا عندنا حنايا في الجزائر سال مجرب وما تسالش الطبيب. Donc خاوتي بلا ما نطول عليكم، كما حكيت لكم déjà انا على التجربة الشخصية تاعي على الفيزا d'études وحكيت لكم على ال permis de travail et tout، اليوم راح نحكيو على l'entrée express. كما تعرفوا لنا في كندا كاين بزاف برامج تاع الهجره، ماشي كاين واحد ولا زوج، بالك بزاف منكم ما يعرفوهمش. ما كانش غير فيزا دراسه، ما كانش غير فيزا touristique، ما كانش غير permis de travail، كاين بزاف برامج تاع الهجره. Parmi eux كاين l'entrée express، و l'entrée express في حد ذاتها تتقسم لاربع يعني انواع تقدروا تقولوا جايين sous هذا الاسم اللي هو l'entrée express. كاين تاع العمال المهارة، كاين تاع اصحاب الحرف، تاع الخبرة الكنديه، كاين اربعة en quelque sorte. حنا اليوم راح نحكيو مع خونا زهير دناي، دوك شوية كنطلعوا معايا، حنحكيو على التجربة الشخصية تاعو. هو واش قال لي بالحرف الواحد؟ قال لي c'est tellement simple انك pas besoin تروح ديرها مع agence. Voilà، donc بلا ما نطول عليكم طلعوا معنا خونا زهير. Donc مرحبا بك خويا زهير déjà عندي في ال live، هذه اول حاجة. الله يحفظك خويا. ثاني حاجه، انا باش جبتك لهنا على جالت les مولايز، parce que دائما يسقسيوني على l'entrée express، وانا sincèrement ما عنديش تجربه، يعني باش نجي نتفلسف عليهم ولا خيرتك انت، يعني d'après واش حكيت لي انسان معمر في مخه انك ت partager l'expérience تاعك. Voilà، تفضل خويا. Bien sûr, bien sûr. Il n'y a pas mieux qu'un partage d'expérience ou un retour d'expérience. هي يعني c'est pas un processus qui est très compliqué ولا qui est très très basique et très simple. C'est juste que حنا عندنا une idée reçue على l'immigration كي يكونوا في الجزائر تاع بكري، شايف شغل تاع واحد الوقت ما باش تحصيها. واحد الوقت كانوا يديروا كيباك و5 سنين لازم تروح لتونس دير visite médicale. ايوا، بالك c'est un long périple تاع كيباك، parce que الناس حنا comme الجزائر سما on est un peu francophone à moitié. Donc on est plus au courant de ce qui se fait au Québec plutôt qu'au Canada fédéral، يعني شايف. و surtout الناس ثاني زهير خويا يخوفوا بزاف من الهجره، يقول لك صعيبه، لازم يكون عندك gonflement de compte و dossier كبير تهاجر لكندا، sachant que كاين طرق simples خلاص تقدر تجيبهم لكندا ودير. Voilà. شريكي كنت عارف شحال كاين les programmes d'immigration في كندا اللي دايرهم في كندا fédéral معمره شريكي، شغل نيو برونسويك عنده 3 و 4 programmes. البرنامج الاطلنطي ثاني تاع les trois provinces éloignées هذاك. Bah oui, bah oui. كاين بزاف. تاع les milieux ruraux et cetera. سما كما قلت لك pratiquement chaque province عندها minimum deux programmes d'immigration. ايوا، mais الناس تبعوا ساهل، تبعوا copier-coller، genre هذاك دار immigration ب les études نروح نديرها انا، sachant كاين طرق اسهل بكثير. Bien sûr, bien sûr, bien sûr. Sinon انت زهير خويا الا سمحت لي، كنت خدمت déjà في الجزائر قبل ما تجي لهنا، c'est ça؟ Oui. Après احتاجتك الفكرة اصلا انك دير entrée express ما ديرش فيزا d'études، sachant que انا وياك عندنا ال même âge، انا جيت فيزا d'études، انت جيت entrée express. شوف، انا كي كملت قرايتي سما depuis tout petit كنت باغي شغل je voulais m'expatrier، يعني كنت باغي نروح نشوف ن découvrir d'autres cultures et cetera. خممت باش ندير des études et cetera، mais اني حاسي ذاك الوقت درت Campus France، mais انا كان في بالي l'Amérique du Nord، يعني soit Canada soit les États-Unis. Mais انا à l'époque quand j'ai fait mon calcul, quand j'ai projeté les scénarios تاعي، شفت باللي كون نقرا في الجزائر يعني ونكمل قرايتي في الجزائر ونخدم في الجزائر، ندير au moins au minimum une année d'expérience ولا 2 ans au moins j'aurais essayé في الجزائر، يعني ça كما قلت تكون عندي une expérience، تكون عندي une idée de c'est quoi le marché travail في الجزائر، ومن بعد اللي تنجم تسمح لي باش نروح لكندا plutôt que نروح لفرنسا نضيع وقت، نضيع pratiquement عام ولا عام ونص باش ندير نعاود نقرا une formation que au final انا قريتها في الجزائر، فاهم، باش ندير maîtrise, master ولا فرنسا، et puis ça va revenir au même en termes de points. انت على بالك باللي l'immigration ça fonctionne par points selon ton niveau linguistique ولا ton diplôme, etc. Tout ça, on va en parler on va dire, dans quelques minutes, en détail, sur les différentes étapes à l'entrée express. Et on va faire un petit retour على l'expérience تاعي en ce qui me concerne. بالك كاين عباد يكونوا اسمع وقيلا يقولوا باللي مش يسمعوني مليح، لا؟ انت شوية قاعد يدير عندك الحس، parce que apparemment دير les écouteurs. اصبر نكون نحيهم، يعني اصبر شنو نسي نحيهم. Je sais pas، sinon نغتنم الفرصة نقول لكم بلي كاين بزاف ناس عندهم مفهوم. هكذا. عاود هضر. اهدر. Allô, test. هكا نسمع فيك bien، هكا c'est plus clair qu'avant. كاين بزاف C'est bon. عندهم Très bien. زهور خويا مفهوم خاطئ، يقول لك l'entrée express مديرينها غير للمتزوجين، je dis bien Non, ça. pas du tout. وهي تقدر تجي انت célibataire وحدك. Pas du ton tout. propre package اللي جايبو معاك انت، ال niveau linguistique، l'expérience de travail، وتقدر تجي بها، voilà. Bien sûr. شريكي، كاين l'entrée express au contraire، كما يقول لك elle est pas destinée que، c'est vrai que المزوجين بالك يكون عندهم plus de points، ولا بالك يكون، on va dire que l'être humain كي يكون مزوج يكون plus stable، et dans ce cas-ci ال projet هذاك il appréhende bien comme il faut، شايف؟ Mais Exact. كي تكون وحدك tu peux le faire aussi، سما يعني مش حاجه. ماهيش محصورة غير على المتزوجين، bien sûr. كاين نقاط دوك نحكيو عليهم بالتفصيل اللي باش نتوما تقدموا على l'entrée express ولا لازم يكونوا متوفرين عندكم على الاقل، اللي هما ال niveau linguistique، اللي هما l'expérience de travail، l'âge، ال diplôme اللي عندك نتايا، البلد اللي راك جاي منه. هادو حوايج يعاونوا en quelque sorte باش يكون عندك un score. ال score هذا c'est خاوتي، كنت درت لكم فيديو في 2020 normalement على ال simulateur هذا اللي c'est à peu près combien de points ال score هذا، les points اللي يأهلوك انك تدخل l'entrée express ولا ها اللي تراوح entre 400 حتى 600 تقدروا تقولوا، ولا قد ما يكونوا عندك les points اكثر قد ما يكون الحظوظ تاعك اوفر انك تدخل في l'entrée express، voilà. C'est ça. Donc, on va parler, on va dire, d'une façon globale على les différentes étapes اللي يفوت عليها الإنسان كي يبغي يدير projet تاع اكسبريس، اللي هي donc l'entrée express, on va parler un petit peu de son fonctionnement. هكذا. هي comment ça fonctionne؟ En fait, c'est un bassin اللي يكونوا فيه des candidats، هكذا، des candidats où chaque candidat qui prétend à l'immigration تكون عنده un score. Score هذا comment il est déterminé؟ Il est déterminé par, premièrement, le test linguistique. الإنسان لازم يفوت soit ال français ولا l'anglais ويجي فيهم de très très bonnes notes، parce que دروك la concurrence elle est quand même rude par rapport للعوام اللي فاتوا. Par exemple في وقتي، كي نحكوا على l'expérience تاعي، on va parler de ça en détail. La deuxième chose, c'est l'équivalence des diplômes. سما une fois الانسان هذاك فوت ال test linguistique تاعو français ولا anglais، il va faire son équivalence تاع les diplômes اللي عند un organisme اللي يسموه WES، World Education Services، جاي هنا في تورونتو. Donc يبعث له، il s'inscrit en ligne و si tu veux on va en parler en détail، mais on va juste parler un peu globalement des différentes، ندخلوا فيهم وحده. OK. La troisième chose, c'est la lettre de l'employeur. C'est-à-dire la lettre de l'employeur, c'est un peu comme une attestation تاع خدمة، une attestation de travail اللي فيها différents détails اللي حنا في الجزائر ما يكونوش، بصح ننجمو حنا نزيدوهم وندوموندو l'employeur تاعنا يزيدهم منا في l'attestation travail هذيك ويسينيها لنا. اسمع، انا واحد من الناس داروها لي sans problème، ونعرف بزاف عباد داروها. La lettre d'employeur هنا تحكي على l'employeur تاعك في الجزائر. C'est ça. Voilà، باش نديروا برك فرق للناس، اختار ماكش l'entrée express او كاين برنامج العمال المهارة اللي يجيك منا نتايا offre d'emploi من كندا للجزائر وبها تطلع. Mais هو يحكي l'expérience تاعو في الجزائر، الساعة دار lettre d'employeur هذه اللي فيها كما قاعد يقول لكم هاد les tâches اللي كان يخدمها ميتو باش تعاونوا في l'entrée express. Vas-y خويا زهير. Ouais، لازم minimum une année d'expérience في l'entrée express. Au minimum هي de préférence و au maximum 3 années d'expérience. ما الواحد اللي يكون عنده 10 ans d'expérience, au final il aura le même nombre de points في la catégorie expérience كيما واحد اللي عنده 3 ans d'expérience. La quatrième chose qui est très importante aussi, c'est les preuves de fonds. سما المداخيل. راك قادر كما يقول لك pour subvenir à ton projet d'immigration, pour ton installation وباش تشري ال billet et cetera، surtout الا كانت عندك عائله. و les preuves de fonds، كاين une grille في ال site officiel تاع كندا qui détermine pour chaque personne شحال لازم له دراهم. سما انسان وحده ها voilà شحال لازم له، زوج من الناس ها voilà شحال لازم له، et cetera et cetera. خاوتي، اللي هي CIC، ال site هذاك تاع CIC تلقاو فيه grille، فيه جدول هكذا، كل شخص قداه لازم يكون عنده الدراهم à peu près باش ينجح ال projet ولا تاعو تاع l'immigration، voilà. C'est ça. Donc une fois هذو les quatre critères, on va dire, ولا paramètres réunis، واش الانسان يدير؟ ينسكري روحو في ال bassin. انا علاش راني نقول لكم une fois هذو les quatre critères réunis, tu t'inscris au bassin؟ Parce que parfois pour prendre rendez-vous entre les tests de langue، سما entre تاع français et cetera، parfois يكون ما عندكش الوقت بزاف، parfois l'employeur تاعك تاع الجزائر. Il met du temps باش يعطي لك l'attestation de travail. Parfois ما يكونش عندك دراهم assez في ال compte و donc لازم تلم et cetera, donc تدي لك شويه وقت. Donc une fois انت t'inscris عندك le profil تاعك, il est valide عام برك، من بعد يتغلق. اه OK. Donc c'est pour ça الانسان ماذا به يوجد كلش ال dossier تاعو. Une fois يكون عندك كلش، surtout الا كان عندك un bon score، الا كان عندك un bon score نجم نقول لك باللي كنت inscrit اليوم، dans 15 jours ينفيتوك باش دير une demande. Donc au final كي يكون عندك هذو les quatre critères, tu t'inscris au bassin، دير هكذا، دير voilà انا وشحال جبت في ال test de français، شحال جبت في ال test de l'anglais, voici mon diplôme, voici la lettre de l'employeur. نسيت un détail, la lettre de l'employeur اسمها l'attestation de travail تاعك, elle doit correspondre un numéro CNP. هذه CNP, c'est la classification nationale des professions هنا في كندا. يعطيك الصحة. وهذه ثاني خاوتي تلقاوها في ال CIC. انا دومونداوها لي كي غير في stage. كل emploi، كل عمل عنده الكود تاعو في ال CNP هذيك، voilà. C'est ça، شغل كل اي عمل عنده les tâches تاعو اللي يديرهم، l'intitulé du poste et cetera. لازم انت l'attestation travail تاعك تكون تشبه au moins 80% بال CNP انت تختارها. Très bien. هذه c'est pour l'expérience travail. بعد موراها تبقى انت في ال pool، في ال bassin. بعد à un moment donné هما يديروا extraction. يعني استخراج من هذاك الحوض اللي فيه المترشحين كامل، يخرجوا ما ينتقيو quelques-uns، voilà. هما en général chaque 15 jours يديروا extraction، يديروا entre 2700, ça dépend، يجبدوا parfois 2700 personnes, parfois 3500 personnes, parfois moins. هذه c'est en ce qui concerne FSW سما. معليش خليني نشرح لهم هذه. FSW, c'est quoi? Federal Skilled Worker، وكاين Federal Skilled Trades. كما donc في l'Entrée express، كما حكيت لكم في ال début، كاين ربع sous برامج, si je peux dire ça comme ça. Les sous برامج هادو, c'est quoi? كاين برنامج تاع العمال المهاره، تاع اصحاب الصنعه ولا اصحاب الحرف، تاع الخبره الكنديه، وال quatrième là je sais pas c'est quoi, mais en tout cas اللي يهمكم انتم بزاف تاع العمال المهاره اللي قاعد يحكي عليه هو Federal Skilled Worker, FSW, voilà. FSW outland، سما تاع العباد اللي برا سما، parce que كاين تاع كندا اللي عيطوا لهم CEC, Canadian Experience Class. Voilà، اللي هو تاع اصحاب الخبره. Outland سما تاع على برا، 2700 3500 par round، فاهم. Une fois يسمى il t'envoie une invitation à présenter une demande de résidence، الحاجه الاولى اللي ديرها تروح دير rendez-vous باش تفوت la visite médicale. Médicale كاين je pense واحد ستة sept médecins في الجزائر كاع كيما راهم، ils sont agréés مع CIC. انا كنت في Alger، donc رحت فوت عند دكتور عيد بالقاسم، بالك كاع les étudiants فاتوا عليه. وفي قسنطينه تلقاو دكتور قويدر. C'est exactement كيما ال visite médicale تاع ال permis d'études, donc باش ما تدوخوش برك. C'est ça. موراها une fois يكون عندك كاع هذا الشيء, tu fais une demande. سما انت مقبل كي تعمر ال profil تاعك تقول لهم voilà شحال جبت français, voilà شحال عندي ديبلوم. من بعد دروك لازم تجوستيفي انت واش عمرت. Voilà. كاين هما différentes sections, c'est très très simple. الاولى عندك تاع l'identité تاعك، donc دير لهم passeport تاعك، دير لهم تسكاني لهم passeport تاعك وكلش en ligne، ثم ما تبعث لهم يبعثوا لك ما rapide. تسكاني ال passeport تاعك pour l'identité. الزوجه تاع la visite médicale، ال médecin هذاك يعطيك واحد الورقه تسكانيها في la section تاعها باينه. La troisième chose تاع l'expérience de travail, donc تسكاني لهم، تسمى دير un dossier تاع l'expérience de travail تاعك اللي فيه. انا واحد من الناس واش درت؟ درت attestation de travail. Travail، هذيك la lettre de l'employeur هي الاولى. الزوجه le contrat. Contrat. ال contrat de travail، اسمها les différents contrats de travail تاعي باش نجوستيفي les expériences. الثالثه les fiches de paie. الرابعه l'attestation d'affiliation تاع la CNAS. باللي هذه مهمه بزاف خاوتي، l'affiliation, jamais تجيو تقولوا normal ما نديرهاش. C'est ça, l'affiliation تاع la CNAS و normalement هذوما ما كاش بزاف, mais tout ça cela va constituer un dossier propre, l'expérience de travail هكذا. Donc même chose. من بعد le prochain point, c'est les études. ما يكون عندك un autre dossier باش justifier les études تاعك. درت لهم انايا ديبلوم تاع ال bac، le relevé de notes تاع ال bac ب la traduction تاعو. Bien sûr. Les différents relevés de notes تاعك من الباك. حتى للماستر ولا ال licence الا كانت عندك licence. الا كانوا c'est OK، الا ما كانوش بال français traduction. Jamais تبعثوا de toute façon vous allez scanner. Les attestations اللي يكونوا في ال domaine ماشي في الجامعه، ولا par exemple كيما حنا في l'informatique Cisco، les attestations اللي تقدر ديرهم ailleurs، les formations برا. تقدر تحطهم. Je peux les inclure. Je peux les inclure. Voilà, قادرين يعاونوكم en quelque sorte. Parce que finalement, ils vont يكونوا شغل soutien l'expérience de travail تاعك. Voilà. و chaque agent d'immigration كيفاش يتريتي les dossiers, donc chaque agent a sa propre manière de faire. من بعد la cinquième chose اللي هي le casier judiciaire، لازم دير une demande casier numéro 15 ou 14, je sais plus comment on l'appelle. En tout cas, casier judiciaire، دير une demande en ligne في الجزائر، تروح تخرجوا من دار الشرع. من بعد عندك les preuves de fonds. Les preuves de fonds، واش دير؟ دير le relevé de compte bancaire تاعك تاع les 6 derniers mois. الا كانوا عندك والديك عاونوك ولا ما باليش انايا وعطاو لك دراهم، تنجم تروح la mairie دير une attestation de don، سما تكتب تصريح شرفي باللي انا بابات الفلاني عاونت وليدي بال montant تاع tant et cetera. Voilà. وتزيد inclure l'attestation de domiciliation تاع ال compte bancaire تاعك في la banque الفلانيه، اسمها اللي تجبد من عندها le relevé de compte bancaire، كاع هذا الشيء. C'est quoi ça؟ هذه الاخرى ما فهمتهاش exact باش يفهموا اللي معنا. هي l'attestation de domiciliation bancaire، سما un papier qui prouve باللي c'est toi le propriétaire du compte bancaire اللي راك جابد عليه relevé compte bancaire. Voilà، اللي هي خاوتي l'attestation de solde. كاين solde هذاك bancaire اللي واش عندك، و l'attestation ولا نقولوا lettre bancaire اللي تبروفي باللي انت عندك ال compte هذاك اللي t'appartient. C'est ça. Tout ça دير envoyer demande. ما كانش lettre de motivation؟ Non، ما كانش lettre de motivation، c'est tout simple, tout simple. من بعد دير une demande، من بعد à un moment donné, au bout d'un mois، يقولوا لك باللي la visite médicale تاعك راهي été validée، يقول لك باللي c'est bon، فاتت جازت. من بعد من فماك تولي l'attente. انا واحد من الناس استغرقت لي 5 mois باش عطاو لي résidence، هي l'entrée express، سما على بها شغل c'est un truc rapide. انا درت لي 5 mois، كاين درت لهم 3 mois، كاين درت لهم عام. En général يقول لك maximum عام، mais quand نسمى يقول لك كي نعاودو pour résumer, donc c'est un processus tout simple. Donc parce que كاين بزاف عباد يقولوا لي voilà, est-ce que كاين une agence فت عليها، est-ce que نجمو نفوتوا على agence يعاونونا et cetera, mais finalement c'est عفسه سهله. وحدك، c'est exactement كيما ال permis d'études. دوكا واش قاعد تحكي ماهيش بعيده خلاص على ال permis d'études، c'est exactement le même dossier و simple، تقدر دير وحدك في الدار. Simulateur اللي نهار بارطاجيتو لكم خاوتي، اذا كنت تلقاو في الفيديو تاعي اللي في اليوتيوب بال détail، تقدر ديرو في الدار، تبع étape par étape، تشوف قد عندك score وتشوف انت وين راك ضعيف، واش الحوايج اللي تقدر تزيدهم، est-ce que تطلع niveau linguistique، est-ce que تزيد شويه في l'expérience de travail تاعك، تسمى تزيد تخدم et tout. وحاجه برك حبيت نوضحها لكم خاوتي، donc التاريخ اللي داروا زهير خونا منا تاريخ سريع جدا. donc كي يقول لك ريبونديو لي après 6 mois، c'est فرق عظيم بيني وبيني انا اللي قعدت هنا 3 ans باش قدرت نهز la résidence. En quelque sorte راك تهز ال résidence وانت في الجزائر، ماشي حتى تجي لهنايا. كل واحد عنده طريقه، bien sûr كل واحد عنده projet تاعو في مخو، mais انا je vois il porte son nom, genre entrée express vraiment سريع، يعني في 6 mois تهز ال résidence وتجي directement تخدم لهنايا، voilà. شغل كاين différents، كيما يقول لك كاين différents scénarios tu peux entreprendre. هي كيما قلت لك حاجه سهله. L'immigration en général, c'est un projet de vie، سما مشروع حياه، سما ماشي il est pas à être pris à la légère. سما ماشي الواحد قال OK ما نروح لكندا وخلاص، tu vois, il faut te préparer à l'avance. سما الانسان اللي يكون، وانا لا عندي un conseil, c'est la langue شريكي، parce que finalement on peut tous justifier بلي عندنا دراهم في ال compte, on a tous un dossier clean, casier judiciaire تاعنا clean normal. On peut tous avoir un travail ونجوستيفيوه ب l'attestation، والخدمه تاعنا كاينه في الجزائر تكون كاينه هنا في كندا l'équivalent تاعها ونجمو نصيبوها facilement. On a tous des diplômes، كاع عندنا licence و master، فاهم؟ Donc تبقى في ال test linguistique. سما الانسان كاين بزاف عباد يطيحوا في واحد الغلطه حكيم، كما يقول لك ils prennent ça pour acquis، سما ils pensent que OK, c'est un test linguistique TCF, je vais le passer ونجيبو ماشي مشكل، نجيب B2. لا لا، تجيبوش B2، لازم تجيب C2 شريكي. على الاقل. دوك نقول لك علاه لازم C2، parce que الكندا دار une politique تسمى pour promouvoir la francophonie dans les milieux anglophones، فهمتني؟ تسمى باش يطلع العباد اللي يهضروا الفرنسيه، parce que c'est un pays bilingue finalement كندا، فهمني؟ Bien sûr. Donc واش دار في الوقت ال ministre تاع l'immigration هذاك تاع الصومالي هذاك، دار باللي العباد اللي عندهم la première langue تاعهم اللي هي الفرنسي ويجيبوا فيه un score هايل بزاف qui C2، عندهم automatiquement je pense 30 ولا 50 points supplémentaires في l'entrée express. Donc راك مع الاولى، راك فاهم شغل c'est بروحك. Exactement، راهم prioritaires على les autres. Prioritaires على les autres. انا اللي حاسي انا dans mon expérience فوت TEF. انا ما كانش كاين، ما كانش يسحقوا TCF كندا ذاك الوقت، ما كانش accepté، كان غير TEF. فوتو TC2، donc كان عندي déjà assez de points باش نفوت directement direct extraction. Mais كنت مانسكري déjà في ال IELTS، mais راح فوتو شايف باش نزيد au cas où، شايف نزيد les les chances تاعك، bien sûr. C'est ça. Donc مش حاجه compliquée، وحاجه اللي بازو عليها لازم c'est bien la langue، c'est les langues اللي لازم. انا جربتها عام الاول، شفت عليها كي كنت ندير في stage، قاعد هكا مع روحي، قلت له غير نجرب ترى est-ce que عندي la chance في l'entrée express قبل خلاص ما demander résidence. Après كي حطيت قاعد à chaque fois نقص نزيد نقص نزيد، لقيت à chaque fois يكون niveau de langue تاعك زايد، توصل C2 C1 et tout في les deux langues، genre في l'anglais وفي الفرونسي، les points تاعك يزيدوا يوصلوا حتى ل 50 points، même تكون عندك expérience de travail زايده، même يكون متزوج وعندك الاولاد، اللي عنده niveau linguistique اكثر يكون prioritaire عليك. Voilà، هذه انا شفتها مع تجربه، تقدروا تجربوها يعني في ال site هذاك en ligne. C'est vrai، c'est vrai. و même هنايا de toute façon la langue c'est quand même important pour l'intégration. تسمى الانسان كي يجي ما يعرفش la langue، ça va difficile pour lui، ينجم يكره ويرجع لبلادك، فاهم؟ انا نعرف عباد ما يجي intégrer. بصح كي تكون عندك la langue، la facilité de communication مع العباد اللي يسكنوا هنايا، مع فاهم، باش تجيب خدمه c'est plus facile. Donc هما ils savent de quoi ils parlent كي يقولوا، quand ils mettent l'accent sur le test linguistique، على بالهم باللي مش حيجيبوا انسان ما يعرفش يهضر اللغه. يعطيك الصحه. اسمك شغل كالخلو، فاهمني؟ Voilà. Donc ونحب هنا نسلط الضوء على النقطه هذه اللي هضرتها. خوتي، دائما ما تنساوش الكلمه اللي هضرها خونا زهير قبيله، باللي او projet de vie اي l'avenir تاعك. انا ماشي l'essentiel اني جيت لكندا راني immigrant، راني وليت immigré، non، انا جاي كندا جات projet، كي جيت معايا ناس سلاحي اللغه الفرنسيه والانجليزيه، راح يكونوا عندي plus de chances non seulement t'intégrer، mais même يكون عندك des chances باش تخدم خدمات شابين. Donc انت كي تكون niveau تاعك linguistique basique خلا، راح تخدم خدمه تافهه، يعني ما كتبوش على بعضنا. قد ما تكون t'exprimer روحك bien، راح يكون عندك des chances اكثر. انا نشفى عليها، اول entretien درتو في بال قبلوني، c'était à cause de ça. ما كانش عندي expérience de travail لا ولا شيء، اصلا ما كانش يعني كبير في العمر ولا. Voilà، donc انت كي تخمم فيها خويا ولا اختي، خمم فيها على اساس projet d'avenir، راك تحضر له من داير وجايب معاك ال package اللي راح يعاونك لهنايا باش t'intégrer باش يعني t'exploiter les chances اللي كاينين لهنا، voilà. هو كي يقول لكم un projet، كي نقول لكم projet de vie، سما pour te faciliter en quelque sorte la tâche، parce que علاه؟ Une langue ça s'apprend، une langue ça reste un outil، يعني نتعلموا l'anglais ولا français حاجه سهله، mais comme l'immigration c'est un projet de vie، on doit s'y prendre à l'avance. تسمى نجمو نبداو. انا واحد من الناس بديت نخمم فيها عامين قبل، mais au final le processus دا لي 5 شهور، عطاني la résidence، mais كنت ن constituer في ال dossier تاعي parce que ما كانش كاين les rendez-vous تاع les tests de langue. كنت نلم في الدراهم باش ندير ال diplôme، l'équivalence تاع ال diplôme et cetera. Donc الانسان اللي باغي يسمى لا عنده un projet تاع هجره، لازم يخمم مليح est-ce que كندا c'est le pays idéal ليه. Donc تنجم كاين عباد اللي ما يجوا هنا ما تعجبهمش يعاودوا يرجعوا، tu vois؟ Donc une question. والزوجه الا كان عندك نقص في la langue، تولي ت préparer bien à l'avance، معليش تروح دير des cours، تتعلم اللغه تاعك normal، وت préparer فوت l'examen، parce que كاين même des formations ولا des écoles qui te préparent، qui ont des formations، qui ont des préparations spécifiques لل TEF ولا TCF كندا ولا ال IELTS. Ça veut dire انت même تعرف la langue، même تعرف تطق français، mais الا ما تعرفش la structure تاع l'examen، راك راح ما تجيبوش، راك راح تخلط، راك فوت tu vas te dire: ah mais finalement انا نعرف français، كيفاش ما جبتش C2، tu vois؟ Donc c'est une question de structure تاع l'examen. Donc ça, c'est en ce qui concerne la langue, mais pour rentrer dans les points en détail. Donc, test linguistique, c'est très très important. Le français. Sinon على بالك les centres de formation، زهير خويا، ننبه النقطة برك، الناس حاطين باللي كاين غير Campus France اللي قري ال français وكاين غير l'ULC اللي قري l'anglais. خاوتي، كاين des centres de formation moins chers وماهمش معروفين برك، mais صدقوني تخرجوا من même résultat اللي قادرين تدخلوا عند Campus ولا تدخلوا عند ULC. كي تقول لي نفوت ال IELTS تاعي في ال centre d'examen اني معاك، تقول لي نفوت ال TCF في Campus اني معاك، بصح باش تقرا pas besoin لازم تقرا في Campus France. انا مني واحد، ملاحظة ما بين قوسين، نهار كنت مداير projet d'immigration قبل ما نجي لكندا، كنت محوس نروح لالمان، قلت لكم تعلمتها في des tutoriels كنت نقراهم في اليوتيوب. كان هذا هذا c'est un Marocain normalement يقريك الالمانيه، والله تبعت les épisodes تاعو كامل وتحسنت في الالمانية تاعي، وصلت لل B2 اللي هو ال B2. تسمى c'est faisable، مخنا راهو قابل انك تتعلم، pas besoin لازم ندفع اكثر باش نقرا مليح، voilà. Non, c'est ça، كما قلت انت، تنجم غير يوتيوب، غير وحدك في الدار تعلم. تنجم كاين فان des je pense كاين sur Instagram، sur Facebook des profs indépendants يدير لك. وباطل. فاهم، يجي يعلمك، pourquoi pas، فهمني؟ Donc la langue, c'est très important. La deuxième chose اللي هي l'équivalence تاع les diplômes، هو de préférence يقول لك t'as pas besoin باش دير l'équivalence تاع كاع les diplômes تاعك. دير le plus haut diplôme تاعك. الا كان عندك الماستر هو الكبير كاع تاعك، هو l'équivalence. الا كان عندك licence، دير la licence، mais c'est sûr que tu auras plus de points كي يكون عندك ماستر. ما كانش بزاف différence، mais quand même شغل تنجم ça peut faire. هي العفسة اللي دير بزاف l'écart، c'est la langue. الانسان اللي تجيب مليح في la langue هو اللي يصرا boosté الفوق كاع. Donc pour l'équivalence des diplômes، حاجة فان سهلة مهله، ماهيش كاع compliquée. واش تسحقوا؟ تسحقوا تنسكروا في ال site هذا اللي عيطوا WES، كما قلت لكم World Education Services. C'est un site تنسكري فيه، دير profil تاعك وتبريسيزي الدبلوم اللي باغي تحب دير équivalence. Dans mon cas, c'était master. بعد واش دير؟ دير وين قريت et cetera، وين عندهم كاع les statistiques تاع كاع les universités تاع الجزائر et cetera. دير بلي انا قريت في بليده، donc درت بليده. Donc موراها واش دير؟ تخلص le coût، je pense قامتي واحد 200 دولار هكذاك pour خلصها من الجزائر. موراها واش لازم دير؟ كي واحد ال formulaire. ال formulaire هذا c'est quoi؟ C'est un papier باش تروح تجبد des duplicata تاع les relevés de notes. هذاك ال formulaire واش فيه؟ فيه deux parties. فيه la première partie الفوق تعمرها نتايا، les coordonnées تاعك، و la deuxième partie يعمرها un responsable في ال département اللي قريت فيه نتايا ويكاشو فيه هكذا. Donc une fois تبريزونتيه la faculté اللي قريت فيها، يعطوا لك les relevés de notes duplicata تاع كاع العوام اللي قريتهم فماك. راح ديرهم، راح تجيب une enveloppe هكذا، ديرهم بهم les relevés de notes، بهم بال formulaire في l'enveloppe، وتعطي لهم هما يكاشوا عليها شغل scellée، une enveloppe scellée par le département اللي قريت فيه نتايا. Donc يدير عليها un cachet ويسيني عليها comme quoi elle a été envoyée من عند الجامعه. La deuxième enveloppe اللي هي تكون فيها la photocopie تاع le diplôme تاعكم الكبير كاع اللي هو master، plus la traduction officielle تاعو. في enveloppe. هادو les deux enveloppes، حكيم، يجيبوا une plus grande enveloppe، يديروهم مع بعض فيها. يغلقوها ويكتبوا le numéro de référence WES و l'adresse تاع اللي بعثوها لهم هنا في كندا. وين قريتو في deux universités différentes، c'était mon cas انايا، parce que على بالي c'est le cas تاع بزاف عباد. Vous aurez donc besoin de deux formulaires. ال formulaire الاول، انا قريت في شلف، انا مش شلف، قريت في donc formulaire تاع l'université de شلف و le deuxième formulaire تاع l'université de بليده، dans chaque enveloppe différente. Donc l'enveloppe الاولى تاع شلف فيها relevé، فيها le formulaire plus les relevés duplicata اللي جبتهم من الجامعه. La deuxième enveloppe، le formulaire plus les relevés de notes اللي جبتهم من بليده. La troisième enveloppe اللي فيها الدبلوم تاعي، la copie تاع الدبلوم و la traduction. هادو les trois enveloppes كاع كيما راهم في enveloppe وحده. كبيره، ايوا. La référence، l'adresse، وتبعث. Au bout d'un mois، d'un mois et demi، jusqu'à 2 mois، باش شحال تدي مع الكورونا. J'ai une amie، je pense ça lui a pris، je pense، 2-3 mois. Pour qu'ils répondent parce que بعثت en pleine pandémie. Donc, c'est un processus aussi simple. Donc, يستحق ما 200. تحتاجوش ديروه مع agence ولا تقدروا ديروه وحدكم خاوتي، c'est tellement simple. C'est ça. ايوا. La lettre de l'employeur تاعي فان c'était très très simple. C'est une attestation de travail كيما اللي عندنا في الجزائر، برك فيها، donc نعطيكم les détails اللي لازم يكونوا في la lettre هذيك، في l'attestation هذيك. Donc c'est un papier avec en tête l'en-tête تاع l'entreprise اللي تخدم فيها ولا الاخر، le titre du poste, donc le poste تاعك، les tâches اللي ديرهم، les différentes tâches اللي ديرهم، le salaire annuel تاعك اللي تديه annuel، le nombre d'heures travaillées par semaine. حنا نخدموا 40 ساعه، 30 30 37 heures et demie في الجزائر، donc la majorité, je pense, يخدموا 8 سوايع في النهار maximum. سمانه، plus donc les coordonnées تاع le responsable direct تاعك. هي en général هكذا تجي l'attestation travail، قال moi فلاني je soussigné que tac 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 الفلان a travaillé en tant qu'ingénieur dans la société فلانية à hauteur de 40 heures par semaine et en tant qu'ingénieur à hauteur de 40 heures par semaine en faisant les tâches décrites ci-après, tac tac tac, les différentes tâches تاعك، وتحت enfin la signature تاعو بال numéro التليفون تاعو au cas où ما يبغوا يكونتاكتوه، شايف؟ ايوا. Donc هذه هي la lettre de l'employeur، هذه normalement عفسه. حاجه facile خلاص، هذه درتها انا من قبل، c'est grave facile, genre من حقكم دومونديوها باش نتفاهموا. كاين واحد في l'emploi تاعو يقول له ما نديرهاكش، يديرها لك بلا مزيتو، هذه قانونيا عندك الحق تديها، voilà. واذا كانت عندك plusieurs، انا كانت عندي une seule expérience, mais الا كان عندك par exemple 3 4 expériences, 5 expériences، شوف les 3 dernières expériences اللي ديتهم نتايا. هذو للناس اللي عندهم par exemple 12 ans expérience et cetera، يشوفوا الا كان عنده une seule expérience تاليه كاع فيها plus de 3 ans، يديرها هي وحدها، il a pas besoin de justifier les autres parce que finalement مش راح يدعوا لهم les points، فهمني؟ Exact, oui. Sinon, les preuves de fonds? ايه، les preuves de fonds، دوك شو نقول لك، les preuves de fonds نحل هنايا، دقيقة تشوف باش نوريكم، نعطيكم برك des chiffres. باش نقول لكم يعني على parce que هما ils les font، يديروا لهم une mise à jour كل عام على حسب l'inflation وكاع، donc يتبدلوا. Preuve de fonds Entrée Express، يعني كل شيء نصاب في ال CIC، site CIC. ال site هذا كاين كلش، الجون تلقى واحد قلت لكم جدول هكذا في كلش، كل شخص قداه لازم له، اذا كانت عندك الزوجه تاعك هاي قداه لازم تجيب معاك، ainsi de suite. ها par exemple هنا preuve de fonds، انا في وقتي كانت 12,000، كانوا يدوموندو pour واحد 12,748 dollars, je pense. انا في وقتي، دروك راهي الواحد 13,213 dollars. فمش différence كبيره. ماشي بزاف، وتجوستيفيا بالدراهم دينار، ما t'as pas besoin de justifier ça بال marché تاع marché ايه. Pour deux personnes 16,449. كي نجيو نحسبو, je pense, marché noir, je pense تاع واحد 125 مليون هكذاك pour une personne. يا c'est juste quand même، فاهم؟ Les études اكثر، les études يوصلوا حتى 500 مليون quand même. 500 مليون، ايه. Donc كل ما يطلع العباد، كل ما كيما نقول لك ال projet هذاك فيه plusieurs personnes، ما فيه انسان ومرته وولادو، c'est sûr que ça va prendre jusqu'à سبورتشو jusqu'à 34,000 dollars pour cette personne. كاع هكاك، ماشي كيما les études. ايوا quand même، وكانت بقات moins chère على les études. انا les études وصلت حتى ل 48,000 genre pour une année في الجامعه، genre باش تفهم احنا اصلا les frais هما اللي غلاو، les frais تاع الجامعه اللي غلاو، les frais هادو en général زيدهم انت تاع الكرا تاع ال loyer وتاع l'assurance maladie وكلش. هذا c'est pour subvenir ال projet تاعك وباش تجي تستقر هنايا تكري et cetera، donc هذه. Sinon, est-ce que, je sais pas, est-ce que كاين عندكم هذه ولا كيما les lots terrain، الناس اللي عندهم حوانت، اللي عندهم قطعه الارض، يعاونوك هادو؟ ينجم يجيستيفي بها. ايوا، très bien، ماشي لازم يكون عندك دراهم دراهم برك. نقولوا انت عندك compte ما فيش بزاف دراهم، بعد injecter directement une grosse somme، تنجم تجوستيفيه par attestation don من عند باباك ولا عند والديك، ولا دير attestation تاع vente تاع من عند notaire. تبغي تبيع طوموبيل لواحد، انا واحد من الناس كانت عندي طوموبيل بعتها وجيت، فاهم؟ شغل زدت بها ال budget تاعي، donc. كاين ناس ينجموا يبيعوا الطوموبيل تاعهم ويديروا ورقة عند ال notaire باللي comme quoi هاي la valeur تاعها، وباعها، الطوموبيل كان تاعو باعها وشحال جابت له الدراهم، donc هذوك دراهمو، donc موش ماشي نسمع ولا c'est vrai. طيب شنو خاوتي، واحد ما عنده والو، ما عنده لا expérience de travail والو، بعد يقول لهم في ال compte bancaire راني عندي مليار. انا شفت عند واحد صاحبي مداير مليار في ال compte ما عطالوش الفيزا. المشكل مش في la valeur، mais كي تكون ثاني logique خاوتي، كلش l'honnêteté، faut pas تكذبوا، soit في l'expérience de travail تاعكم كامله، ماشي تدفق برك. وثاني حاجة الدراهم خاوتي، ماشي par exemple تحط مليار وانت جاي تقعد هنايا على اساس عام ولا. voilà، هذه entre parenthèses برك. شوف، il faut user de la logique و l'honnêteté. هنا يشريكي يبغوا l'honnêteté. معليش، تعرف normalement على بالك بها حكيم، mais في l'Amérique du Nord le mensonge عنده une valeur très très، شغل une valeur négative tellement importante que ينجم ينجم présenter عند شركة تقول لهم بلي انا طبيب وانت ما عندك حتى ديبلوم طبيب، يامنوك، ينجموا يونجاجوك. Parole. donc une fois تكذب عليهم، شركة تي blacklisté وما يبداوش يقيموك كاع كيما هكاك، فاهم؟ c'est vrai. وكنت نهضرها لهم، والله كنت نهضرها لهم زهير خويا في les stories، في les vidéos، كنت نقول لهم des fois تهضر له كلمة يامنك direct. تسمى تشوف à ce point راهم يشتغلوا ب l'honnêteté، on dirait هما المسلمين en tout cas. Sinon ثاني كاينه حاجه، ال plagiat، هذه les étudiants، مش ال plagiat خاوتي. Attention attention attention، تقول نجيب par exemple cours ولا examen من عند واحد، l'essentiel ننجح. عباك لا فات وترسوك درت plagiat، حتبعك حياتك كاملة حتى لل résidence، ماشي تقول انت تبقى معك غير في الجامعة ولا وين تقرا. Voilà، هنا ما يرحموش في ال plagiat وفي الكذب، voilà. Non، c'est important. كاين شوالح هادو، parce que bon، على بالنا بلي كاين عباد في الجزائر ils veulent à tout prix partir، mais كما قلت لك كاين بزاف les programmes. انا اللي هضرت عليه، bon، il faut quand même préciser que ال programme اللي انا نهضر عليه، اللي انا فت فيه، تسمى direct extraction، extraction directe، ما ندارش je pense من 2020، ملي بدات كورونا فيروس راهو حابس. علاش راهو حابس؟ Parce que عباد يجوا من برا و les vaccins وكيف، mais راهم يهضروا. وكما قلت لكم كندا عنده يسموه دقيقه، federal government plans to bring in more than 1.2 million immigrants in next 3 years. راهو ال gouvernement fédéral راهو يبلاني باش يجيب au moins 1.2 million d'immigrants على 3 سنين. Sachant que في ال période هذه اللي فاتت راهم جابوا اكثر من 400 الف تاع، تخيلوا انتم 400 الف des immigrants، la plupart كانوا entrée express. هما دوك زادوا طلعوا السقف، وصلوا ل 1.2 مليون، يعني la chance راهي زاد طلعت اكثر، voilà. وال plan هذا يبدا من 2020، donc 2020 2000 يخلص je pense 2023. ايه، voilà. قال لك en 2021 جابوا 400، راهم معولين يجيبوا 401 000 هكذا، بعد 2022 411 000 و 2023 421 000، donc voilà. La chance اللي كاينه شريكي. حاجة ثانية برك حبيت نقولها تفرح للناس، الناس اللي راهم لهنا ولا الناس ثاني اللي جايين حوسين يقراو لهنا. هذوك النهار داروا communiqué خاوتي بالنسبة لل CSQ، لكن تشوفوا القانون اللي خرجوا عملوا هذاك، لازمك expérience de travail et tout. الحمد لله حينحيوه، تسمى كي تخلص القراية تقدر demander CSQ كما كانت بكري. وهذه ان دلت عن شيء تدل على انه واش قاعد يهضر par exemple دوكا زهير، هذه اللي راهي حابسه pour le moment حتزيد تعاود ترجع. طاك الهدف تاعهم الاول والاخير انه يجيبوا des immigrants de qualité، و le nombre راح يكون يعني طالع اكثر من بكري، voilà. Non، certainement راح ترجع، parce que داير هضروا عليها، قال لك باللي une fois la situation va se stabiliser راح certainement ترجع ال FSW Outland. بصح كاين deux programmes راهم يمشوا، c'est ال FSW je pense CEC، تسمى Canadian Experience Class، وكاين PNP. FST، اه OK، oui. PNP، Provincial Nominee Program. ال PNP brièvement كيفاش يمشي؟ شفت انت كي قلت لكم تكونوا في ال pool، تكونوا في ال bassin، يكون عندك profil. ال PNP il fonctionne par CNP هذيك la Classification تاع l'emploi تاعكم. Parfois les provinces يديروا un rapport، يشوفوا وينهم على حسب ال marché de l'emploi، marché travail، وينهم les spécialités اللي راهم مخصوصين. كما نقول لك، en se basant على هذوك les spécialités اللي مخصوصين يديروا des exigences. قال voilà، حنا رانا خصنا الناس اللي يخدموا في ال IT، حنا رانا خصنا الناس اللي يخدموا infirmiers. Donc هادو ils seront plus prioritaires على les architectes. ولا على d'autres spécialités, فاهم؟ Mais ne veut pas dire que ça va rester comme tel. تسمى تنجم تتبدل à tout moment على حسب ال marché de l'emploi. يبداو les architectes مخصوصين, donc à ce moment-là ينجموا يعيطوا لهم. PMP, c'est quoi? كي تكون في ال pool بعد تقرا les exigences تاع telle ou telle province, تشوف باللي انت قادر تفوت فيها, انت ال profil تاعك ينجم يفوت وعندك كاع les critères, notamment test linguistique ولا على حساب la spécialité تاع الخدمه تاعك. واش دير؟ دير une déclaration d'intérêt. تسمى انت تقول هذيك la province باللي باغي تجي عندها. هي واش دير؟ Elle va étudier tous les dossiers qui ont présenté une demande d'intérêt et au final elle va faire une sélection تاع des candidats. كيما par exemple تالي اللي داروه بعثوا ل 392 واحد, 392 personnes. ال score minimum كان 808. Comment ça fonctionne le score? باش تعرفوا اسمها à peu près ال score تاع كل واحد فيكم, واش ديروا؟ كاين encore une fois في CIC ديروا la calculatrice SCG global pour Entrée express هكذا باش يكون عندك une idée شحال تكون عندك à peu près score, باش تعرف encore راح تدور, باش تعرف à peu près شحال est-ce que t'améliorer روحك في ال français ولا l'anglais et cetera. اسمح لي قطعتك برك, اسمح لي دقيقه. هذه تلقاوها, شفتوا الفيديو تاع Entrée express في اليوتيوب, تحت الفيديو بعد تلقاو لي, يعني خليته لكم لتما, juste cliquez تدخل directement ال calculatrice هذه. C'est ça, تدخل ال calculatrice وتكالكولي, من بعد au final يكون عندك un score متراوح ما بين 350 حتى ل 520, 540 على حسب ال profil تاعكم. من بعد encore une fois كاين واحد الطابلو تنجموا تعرفوا روحكم وين راكم à peu près في ال pool. Par exemple, هنا راني في واحد la page répartition des notes du SCG des candidats au bassin Entrée Express au 4 janvier 2022, تسمى تالي كاع اللي ندار. الاخر خلاص. C'est ça, كاين عباد اللي عندهم score ما بين 601 ل 1200, كاين 406 برك, راك فاهم؟ تسمى هذا اللي عنده 600 نقطة, راك فاهم؟ باين. اللي عندهم ما بين 501 و 600 كاين 4900. Mais juste pour vous dire باللي ال total اللي راهم في ال pool كاين 193000. Alors que هما راهم يحوسوا يجيبوا 400000 déjà غير في 2021 ou plutôt 2022 و 2023. ايوا, بنشوفوا باللي هما واش يدومونديو راهو اكثر اصلا واش كاين في ال bassin هذاك كامل. ما ماهوش كاين عباد. تسمى انت تنجم غدوه ما غدوه عندك عام في يدك تبريباري ال profil تاعك، تتعلم اللغه منها، توجد كاع الكواد تاعك، تدخل في ال pool. ينجموا الا كان عندك un score طالع على 475. انا في وقتي كان minimum 450، دروك طلع parce que كل ما يكونوا العباد بزاف في ال pool ال score يطلع. دروك شغل ملي Arrima راهي حابسه وكاع كاين عباد بزاف جاو بغاو يديروا l'Entrée express, donc ça fait augmenter le score. Donc تنجم عندك 475 ولا 480, تنجم تقول باللي c'est juste une question de temps. تما غادي يعيطوا لك وتروح لكندا, فاهم؟ انا نعرف j'ai une ancienne collègue معايا عندها مليار score، هاي تستنى parce que FSW Outland ما تمشي راهم يعيط. Voilà, نعاود ندير récap برك للناس باش ما يدوخوش. الربعه اللي قلت لكم عليهم تاع l'Entrée express: كاين FSW، كاين FST، كاين CEC، وكاين ال PNP اللي حكى على الاخر هذاك تاع برنامج الانتقاء تاع المقاطعات. Voilà, هادو الربعه. كي تشوف انت وين قادر تكون وش هو البرنامج اللي يناسبك اكثر. واحد متزوج يناسبه برنامج معين، واحد عنده expérience de travail يناسبه par exemple FSW. كي تلقى هذاك البرنامج تدخل دير ال calculatrice هذيك، تشوف ال score تاعك وين راهو ضعيف، وين راهو قوي، واش لازم تزيد. انت en général تلقاو كامل راكم راح تكونوا ضعاف في اللغه par exemple، تقدروا تحسنوها. واحد قاعد يخدم يزيد l'expérience de travail تاعو. Voilà, هادو كي تحضروهم انتوما، افتح ال profil تاعك انت، ادخل l'Entrée express، حط ال dossier تاعك هذاك واستنى كي يبعثوا لك l'invitation هذيك تما c'est bon، تحط ال dossier تاعك وتستنى بربي ان شاء الله فيها خير. Voilà, des récaps صغيره برك. C'est ça. Comme tu as tout dit, et tu as bien résumé la chose. Encore une fois, c'est pas très compliqué. يعني شغل test, équivalence, lettre de l'employeur, preuve de fonds. Une fois tout ça réuni, ندخل في ال bassin. إذا كان عندي un score فوق 475 certainement راح يعيطوا لي. تنجم تكون عندك قل ويعيطوا لك, mais à ce moment-là تفوت في ال PNP. Parce que كي تكون عندك une nomination provinciale، automatiquement يزيدوا لك 700 نقطه. ايوا، en tout cas اللي هضر الهضرة هذه كاملة زهير، راني لقيتو قبيله، من بعد نبارطاجيوه لكم. وكاينه حاجة واحدة اخرى نهضروا عليها حكيم، c'est que parfois كي تكونوا في ال pool، كاين واحد ال site يسموه guichet emploi. Guichet emploi هذا يسموه Job Bank ب l'anglais، تاع دايرينو كندا، اللي فيه كاع les offres d'emploi اللي محطوطين في كاع كندا، que ce soit يديروهم في Indeed، que ce soit يديروهم في d'autres sites pour Monster ولا شغل d'autres sites تاع job، كاع ils sont connectés في هذاك ال site Job Bank. Parfois تكون في ال pool، تشوف une offre d'emploi، تشوف باللي capable تانتيريسيك، تنجم تبوستيلي فيها ويجوك، و à ce moment-là tu seras plus prioritaire، وبالك تفوت plus rapidement على عباد اللي كما انا فت 5 شهور، بالك تفوت في 3 mois، فاهم؟ Job Bank هذا intéressant حكيم parce que il fonctionne par match، باش كيما Tinder شغل، كاين l'employeur وكاين l'employé. L'employé يحط ال CV تاعو و l'employeur يحط des critères de recherche. ال système ولا l'algorithme تاع Job Bank il va les matcher، شغل راح يكون هذا تاع الخدمة هذا. C'est vrai، l'employeur واش يحوس و l'employé واش يحوس يلاقيهم، voilà. الا يشوف est-ce que تا profil تانتيريسيه، ينجم يعيط لك. كاين عباد، نعرف عباد جاو من الجزائر ب contrat travail direct، فاهم؟ Ça facilite la tâche. ما بعيد est-ce que ديك ولا شوف، كاين واحد قال لي حاب ناجوتي حاجه، طارق ولا تاريخ ولا je sais pas. طريقو هذا خاوتي، الا تقدروا تحطوها في les commentaires، دوك نقرا à peu près les questions تاعكم. Sinon هذيك تاع les points، كاين واحد قالها 600، انا ثاني c'est vrai قريتها قبيلة في ال site، c'est pas 700، c'est 600 de points. كي تكون عندك يعني خيرتك مقاطعه ولا je sais pas، هذاك الانتقاء تاع المقاطعة يزيد لك واحد 600 points هكا، يعني pas 600 points. Voilà، donc نشوفوا à peu près les questions تاعكم اللي قدرنا نريبونديو، قاعدين يطلعوا بزاف، ما قدرتش. C'est sûr que encore une fois مانيش expert en immigration، c'est juste Bien sûr، باش نتفاهموا، هذه انا اللي طلعت لكم واحد عنده تجربه، كيما انا كنت نبارطاجي لكم التجربة تاعي. انا ما نامنش بواحد يطيح لي consultant ولا sais pas quoi. جيت سما ما جيت وحدي، يعني ما جيتش، جيت célibataire. سما ça peut être possible pour quelqu'un qui est marié comme ça peut être possible pour quelqu'un qui est célibataire. Voilà، exactement. Sinon live دوك نونجيستري لكم خاوتي لهنا في انستغرام، ماشي كيما مداري نحي directement live باش الناس يستفادوا اكثر. Sinon زهير، عندي deux questions الاخرين و c'est bon. Bien sûr. اول حاجه، واش من الحوايج اللي عاونوك باش تعلمت اللغه؟ وثاني حاجه، واش هي النصيحة تاعك اللي تعطيها للناس اللي راهم يتابعوا فينا، الناس اللي والو راهو قاعد في الجزائر يتفرج فيك في التليفون ومازال ما خممش ما يجي كندا؟ Donc انا من بكري نعرف اللغة الفرنسيه، باليش بالك c'est héréditaire، parce que يما c'est une prof de français وبابا فانس ما يقري، c'est un prof universitaire. Donc كانت عندي une facilité مع ال français من بكري. نلعب les jeux، فاهم؟ نلعب les jeux بزاف انايا، donc ça aide l'apprentissage تاع la langue، que ce soit en anglais ou en français, en regardant des films, etc. J'ai toujours été ماشي intéressé، mais en quelque sorte حنا كي نزادو في الجزائر عندنا beaucoup plus علاقة مع l'Occident، مع الغرب، شايف؟ نشوفوا بزاف les films étrangers et cetera. Donc كان عندي un intérêt على البكري في la langue، donc c'est ce qui a fait que ولازم la pratique، فاهم؟ ال français لازم la pratique. وزيد en plus de ça قريت بالفرنسي، فاهم؟ قريت في la fac بالفرنسي. La plupart فينا قرا بانت لي بالفرنسي في الجامعات الجزائريه، و en tant que مجتمع يعني استعملت فرنسا، اللغة الفرنسية يعني ça va، تقدر تسلك راسك فيها. Les filières techniques كاع يقراو en général بالفرنسي. C'est pas يعني العربيه، الحمد لله نعرفوا العربيه، حنا كما نقول لك on est chanceux quand même، نعرفوا trois langues، l'anglais، العربية وال والانجليزية هزيتها من les séries apparemment كيما انا. ايه voilà، من les séries، من les jeux، beaucoup plus من les jeux. شريكي، انا ملي نعرف روحي عندي 10 سنين وانا نلعب les jeux. Donc كيما دروك ما تشوف دراري تعطي له تليفون عنده عامين 3 سنين، c'est bon، ينطق لك، يقول لك ها anglais وكاع، parce que tout simplement les applications sont ب l'anglais، ويشوف les dessins animés en anglais، en français، et cetera. Donc هذه تعاون بزاف. لازم يكون عندك un intérêt ليها، فهمني؟ على بالي بلي كاين عباد اللي n'ont pas vraiment، و sachant que انا ما كبرتش dans un milieu francophone ولا، انا في الدار نهضر بالعربية وكاع normal. صحابي منا، c'est juste que قلت لك يكون عندك un intérêt envers الصوالح اللي يكونوا dans d'autres langues، que ce soit français ولا l'anglais. ايوا، sinon كاين واحد la question هي basique. بالنسبة للعباد، بصح مهمة بزاف ثاني العباد، اللي هي انت خدمت في الجزائر، كان عندك un statut normal، واحد خدام عنده دارو، عنده طوموبيلتو et tout، ودوكا راك خدام لهنا في كندا. Est-ce que ça vaut le coup؟ Est-ce que تستاهل اني نجي لكندا ونخدم لهنايا؟ Est-ce que لقيت différence كبيرة انها تخليك تستاهل تجي لهنا؟ انا كانت عندي la chance وين خدمت في ال domaine تاعي وفي شركة مليحه، سما لاباس بها، و donc كانت عندي une expérience très très intéressante comparée على ce qui se fait في الجزائر، ولا c'est pas pour dénigrer، mais الحمد لله j'ai été chanceux، c'est une chance، فهمت؟ الحمد لله. ايه، donc تعلمت ونجمت ندير une expérience اللي تعاونني في l'immigration تاعي هنا. Mais à la base حنا finalement علاه نحوسوا l'immigration؟ حنا كاع نبغوا بلادنا، ماذا بينا نقعدوا بلادنا كون جات مسقمه وكاع، mais c'est juste pour améliorer le cadre de vie تاعك، فهمني؟ Donc par exemple نعطيك انا exemple، انا كنت ساكن وحدي في الجزائر، فاهم؟ في Alger، انا كنت célibataire، راني كري، واش يقولوا لي؟ يقولوا لي انت célibataire ما نكرولكش، راك فاهمني؟ Facteur يخلي انسان يهاجر بلاده، parce que عقلية هذه ما كاش منها، فاهم؟ انا كان لازم عليا نروح من Alger باش نخدم الاولى، سما كنت هاجرت من الولاية تاعي ل Alger باه نخدم، باه نصيب خدمة مزقمه وكاع و avec un bon salaire. الزوجة كانت نكري ونكري بالسومه، فاهم؟ كنت نكري نخلص 4 ملايين في الشهر، وكانوا كاع هكذاك ما يبغوش يكرونا parce que OK des jeunes hommes، comme quoi راح نديرو tapage ولا، alors qu'on était des jeunes célibataires professionnels bien، نخدمو نسعاو، فاهم؟ Donc الانسان كي l'immigration c'est juste pour améliorer son cadre de vie الا كانت عنده l'ambition، فاهم؟ انا j'étais ambitieux، ما الانسان ماذا به يبروغريسي في ال domaine de travail تاعو، domaine d'études، يديك de nouvelles technologies، une nouvelle façon de faire، فاهمني؟ ينجح، عندك une ambition للنجاح، تصيبها malheureusement خير هنا في كندا que في الجزائر، فاهمني؟ C'est vrai، c'est vrai، c'était exactement ça le but تاعي en quelque sorte. انا تاني كي جيت لهنايا كل واحد على وجهه، راك فاهم؟ كان عندي انا تاني vie تاعي normale، simple، bien في الجزائر، tout. جيت لهنا باش ناميليوري الكادر هذا، باش نزيد انا des compétences اللي عندي، نزيد نوريشيهم. C'est mieux، واحد يحوس على الافضل دائما. C'est ça، c'est pour dire que انا واحد في الجزائر كنت الحمد لله، يعني كان عندي un très très bon salaire، كنت قادر نكري bien، نعيش bien. تعيش bien، voilà. صح، باه تنجح وباش pour avoir plus de، كيما يقول لك، une meilleure expérience، si t'es quelqu'un d'ambitieux vaut mieux تهاجر، فاهم؟ Malheureusement، و en plus de ça la situation économique et politique في الجزائر كانت عيانه، فاهم؟ ما تنجمش، ما فاهمني؟ شغل الحالة كانت مازال en tout cas، يعني باش نتفاهموا، en tout cas ربي يجيب الخير، voilà. Sinon حاجة خلاف، l'intégration لهنا جاتك سهلة انت en tant que وحدك كي جيت لهنا؟ والله غير très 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 facile شريك. كما قلت لك، تكون عندك la facilité linguistique الاولى، تكون حاجة سهلة باش تنتيغري، باش تقرا les plaques et cetera. En plus de ça انا كنت قبل ما نجي، كما قلت لك، projet، c'est un projet d'immigration، ça veut dire كنت مبريباري روحي مليح، كنت ندير documentation، دائما نشوف يوتيوب، نشوف les vidéos، كنت نشوف les vidéos تاعك par exemple، فاهم؟ Ça fait plaisir والله، ربي يخليك. شايف؟ Donc tu te renseignes pas mal surtout على البلاصة اللي راح تكون فيها، تشوف les loyers تاعها، parce que donc تنجم تدخل pratiquement via internet، tu peux planifier ton projet، تقبض ورقة Excel ولا Word. يعطيك الصحه، هاي الهضره، هاي الهضره، تدخل وتبلانيفي، voilà. شغل ما لازمش تروح، تنجم تمشي، تنجم تروح له بل وتمشي لك، نعرف عباد مشات لهم، بصح انا je suis pas ce genre de personne، يعني je suis quelqu'un qui aime se projeter و planifier à l'avance ce qu'il va faire. وكي جيت هنايا انا الحمد لله خدمت في ال domaine تاعي، فاهم؟ الحمد لله. الحمد لله j'avais la chance d'avoir une expérience qui était intéressante في الجزائر. اللي عاونتك تلقى خدمة في ساعة لهنايا. C'est ça، en plus كاين الخدمة في كندا، يعني الا كانت عندك، شوفوا انا نعطيكم un conseil، نعطيكم un conseil. الانسان لازم يديترميني un but في حياته. قال voilà انا نخدم ingénieur، قال voilà انا je vais être associé dans une firme d'ingénierie ولا je vais directeur quelque part. انت واش دير؟ تشوف quels sont les postes اللي يلحقوا ال poste الكبير كاع اللي تحوس تلحق ليه انت، ولا باغي دير l'entreprise تاعك. انت واش دير؟ تقبض بالاول تشوف les exigences. انا كي تشوف les offres d'emploi في كندا دائما يحطوا les descriptifs تاع les tâches و les exigences اللي يسحقهم، quel logiciel. Quel diplôme، quelle formation. انت روح تقبض هذوك و essaie ديرهم في روحك. Si par exemple هم مسحقين logiciel Revit، انا نروح نتعلم Revit. نروح نتعلم، exact. فاهمني؟ هما راهم مستحقين un langage PHP ولا Python، انا نروح نتعلم Python قبل ما نجي لكندا، باه كي نروح لكندا c'est un marché travail qui est dynamique، فاهم؟ وكاين la concurrence، mais الا كان الانسان عنده projet ويامن فيه، il faut qu'il y aille jusqu'au bout. Voilà، exactement. سما déjà تبدا منك، خاوتي اللي قاعدين يتفرجوا فينا، اي تبدا منك انت. ساعة واش حاب، انا واش حاب، نشوف واش راني حاب ونهيئ له ونوجد له. ونرجعوا للموضوع تاعنا اللي هو déjà l'entrée express. Donc ماشي تقول لي l'essentiel نروح لكندا اليوم قبل الغدوه. معليش، هو كما هضر لكم قبل، هضر هضره مليحه، قال لكم processus راهو صغير بصح حضرت لها عامين من قبل. Processus 5 mois، عامين هو يحضر. كيف نحضر؟ نروح نقرا la langue تاعي، français، anglais، نحضر ال paquet تاعي. الوقت اللي نروح نضيعو انا في حوايج تافهين ولا نضيعو، نهز la langue هذيك، نحوس على خدمة اللي حتعاوني باش ن demander ال dossier هذاك، نحوس كيفاه ن justifier les fonds bancaires تاعي، نحوس على الحوايج اللي تسمى يعاونوني باش ن demander l'entrée express. Voilà، هكذا واحد ي planifier. وهذه في حياتكم كامله، مش غير في l'entrée express ولا في الهجرة ولا في اي حاجه، اي حاجه، اي projet محوسين ديروه، planifiوه à la base. عليها اصلا في n'importe quel projet ديما تلقاو cahier de charges وكاين l'analyse préalable. هذوك عليهم دايرين الناس باش éviter les bugs، éviter الخلطات اللي حين يصراو. En plus راهو projet باش تحققوا لازم ديروا هذوك الاسس. Voilà، هذه هي. Projet، un projet en tant que tel. شغل عندك un projet d'entreprise، انت عندك un projet d'immigration، عندي budget، وراني راح نسكن، est-ce que قريبه للخدمه، est-ce que، فاهم؟ Donc انا قلت لك كانت عندي l'intégration facile هنا parce que كنت ن viser déjà des postes اللي ننجم انا qui sont adaptés لل profil تاعي على حسب les compétences تاعي و l'expérience اللي كانت ديتها في الجزائر. وبديت ن postuler، كنت ن préparer ال CV تاعي à la sauce canadienne من الجزائر. اخرى c'est très important، نسيت باش نقولها لكم، كاين des organismes mandatés par le gouvernement fédéral تاع كندا، par le ministère de l'immigration. هذو les organismes كل واحد عنده budget، يعيطوا لهم les organismes d'accueil pour immigrants. هذو واش يعاونوك؟ يعاونوك كي تكون انت في الجزائر وتكون عندك اسمه تكون c'est bon قبلوك ويقول لك c'est bon، تبقى غير تجي هنايا لكندا، ت contacterهم، عندهم plusieurs services gratuits، ينجموا يعاونوك دير CV تاعك، ينجموا يعاونوك دير ال benchmark تاع ال profil تاعك، يشوفوا انت واش عندك compétences وين خادم و quelles sont les ambitions تاعك. بعد يعطوك à peu près انت وين تنجم تخدم، وإلا م viser عفسه، ها voilà واش لازم تزيد دير comme formation، فاهم؟ يعطوك différents cheminements de carrière. كامل gratuits باش نتفاهموا. Gratuits via à distance. يعطوك فان ينجموا يعاونوك باش تصيب وين تسكن، ينجموا يعاونوك باش دير des avantages كي تجي هنايا. Par exemple تنجم تروح دير telle ou telle formation اللي gratuite، vas-y profite، روح ديرها، et cetera et cetera. ينجموا يجيبوا لك، كاين نعرف عباد، parce que انا جيت en pleine pandémie، كانوا جاو وحدهم، ما كانش يجي، ما كانش عندهم الناس يجيبوا لهم الماكله. هذو les organismes ils se chargent باش يجيبوا لك الماكلة للدار شريكي. Oui، c'est vrai، c'est vrai. Bah oui، ايه. Genre vrai يتهلاو منك de base. انا صاحبي اللي جا كي غير ما بداش القراية بكري، دخل يقرا الفرنسية ويسلكوه. Je dis bien ça، تقرا الفرنسية ويسلكوك. Voilà، مداير quarantaine هذيك تاعك انت 14 jours ديك، يجيبوا لك هما الماكلة للدار. Bah oui. برك انت genre ركز على واش قاعد دير انت، voilà. وهذو les organismes كاين même spécialisés، كيما par exemple انا في ال domaine تاع l'architecture كانوا même كاين un ou deux organismes spécialisés carrément في ال construction، في ال domaine تاع العباد اللي في construction يروحوا عليهم direct. كاين اللي في ال teaching، كاين ال IT، كاين كل واحد l'organisme spécialisé اللي عنده. هذه كاين بزاف ناس بالك ما يعرفوهاش. ما بالي négligerوها بالك carrément، بالك خطيني بالك بالدراهم ولا. Sinon انا نكمل لكم الهضرة هذه كامل باللي la chance كاينه pour tout le monde، pour n'importe quelle spécialité، ب n'importe quel domaine. قلت لكم كاين برنامج تاع الحرف، اسمه واحد ال plomberie هذاك عنده برنامج تاع الهجرة تاعو وحده. باش نتفاهموا، كل واحد فيكم قاعد يتفرج فينا عنده la chance باش يقدر يجي. الناس اللي حابين يهاجروا، باش نتفاهموا، ثاني حاجة مخك برك دير له déclic de base. دوكا اقعد مع روحك، هزيت دوكا، j'espère que هزيتو des notes من ال live هذا، واش لازمني ندير انا prochainement، طاف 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 طاف، وبدا حضر روحك من دركا بربي ان شاء الله. و voilà، ربي يسهل للجميع. Sinon نخلي الكلمة الاخرى ليك خويا زهير، parce que بنتي فات ساعه، c'est vrai، فات ساعة قد قد. قلت لك كاين ناس تنجم تجي هنايا وتنجم même تدي le prêt bourse. شريك في الجزائر، انت جزائري تجي لكندا في 5 شهور ولا 6 شهور ويبدا عندك droit باش الدولة تعطي لك، تخلص لك 60% من قرايتك باش تعاود domaine وتترجع 40 برك، وما تخلصش 14,000 دولار في العام، تخلص 1500 par session ولا 1200 par session. تسمى au final الا باغي تعاود حياتك من ال zéro هنا في كندا، c'est encore possible، فهمت؟ وجا والبلاد كندا c'est un pays qui offre quand même la possibilité de كما يعيطوا لهم les cours à la carte. بغيت اي cours تديه تخلص، قال شحال فيه من ساعه؟ 45 ساعه. ال cours هذا يسقام لي 90 دولار، روح ندي cours، فاهم؟ Voilà، وحاجه زيادة فيك، voilà. Bah oui، c'est quand même une chance اللي راح تلقاها هنايا وبرك ما تنجمش تلقاها في بلاد واحدة اخرى. C'est pour ça que كي يكون عندك un projet d'immigration كندا لازم تامن به jusqu'au bout، فاهم؟ لازم mais tu fais tout ton possible، tu fais en sorte كما يقولوا de forger ton profil afin qu'il soit adapté les exigences تاعهم هنا باش تجي. و la chance راهي، قلت لكم باللي راه كاين 1,2 million sur 3 ans. 1,2 مليون خاوتي، ماشي 400,000، 1,2 million. T'imagines قداه قادر عباد يجيو لهنا. Ça veut dire vraiment la chance تاعكم راهي طالعه. حبيت نقول لك زهير، بارك الله فيك خويا على les informations اللي عطيتهم لنا. C'était vraiment عطيتنا كلش en quelque sorte تاع التجربة تاعك، بارك الله فيك. J'espère vraiment كل الناس اللي كانوا يتابعوا فينا استفادوا، هزوا des notes، جاوبناهم en quelque sorte على quelques questions اللي كانوا يبوزيهم لي من قبل. Voilà، وبارك الله فيكم خاوتي. ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو لي في رواحكم، في والديكم، والسلام عليكم.